3 forms of irregular strong German verbs. Part 1. Interchanging of the root vowels. A, I, A. To fry, to roast. Braten, Brit, gebraten. To fall, fallen, fiel, ist gefallen. To catch, fangen, fing, gefangen. To hold or to stop, halten, hielt, gehalten. To let, lassen, ließ, gelassen. To run, laufen, lief, ist gelaufen. To recommend, to advise, raten, riet, geraten. To sleep, schlafen, schlief, geschlafen. To be cold, heißen, hieß, geheißen. To go, gehen, ging, ist gegangen. To call, rufen, rief, gerufen. Now, let's practice. I say each verb in English. Your task is to translate them into German and to give their 3 forms. First, in the order I gave the verbs at the beginning of the video, let's go. To fry, to roast. Braten, Brit, gebraten. To fall, fallen, fiel, ist gefallen. To catch, fangen, fing, gefangen. To hold or to stop, halten, hielt, gehalten. To let, lassen, ließ, gelassen. To run, laufen, lief, ist gelaufen. To recommend, to advise, raten, riet, geraten. To sleep, schlafen, schlief, geschlafen. To be cold, heißen, hieß, geheißen. To go,
Gehen, ging, ist gegangen. To call. Rufen, rief, gerufen. Now in random order. To go, gehen, ging, ist gegangen. To sleep, schlafen, schlief, geschlafen. To run, laufen, lief, ist gelaufen. To hold or to stop, halten, hielt, gehalten. To fall, fallen, fiel, ist gefallen. To fry, to roast, braten, briet, gebraten. To catch, fangen, fing, gefangen. To let, lassen, ließ, gelassen. To recommend, to advise, raten, riet, geraten. To be called, heißen, hieß, geheißen. To call. Rufen, rief, gerufen. Now I say the first form of each verb. Your task is to give the other two forms. Braten, briet, gebraten. Fallen, fiel, ist gefallen. Fangen, fing, gefangen. Halten, hielt, gehalten. Lassen, ließ, gelassen. Laufen, lief, ist gelaufen. Raten,
Ried, geraten. Schlafen, schlief, geschlafen. Heißen, hieß, geheißen. Gehen, ging, ist gegangen. Rufen, rief, gerufen. If you like this video, if you consider it to be helpful, click the like button and subscribe to my channel. Thank you.